Ar kun nsbrrak tikklt yaḍn imannayn-nneɣ ɛzzanin, ad didun nḍfr tunnist tamaynut n usays n tmfkitin, lli ɣ rad nml timfkitin-ad lli ismursn ɣ kigan ibarazn, zund amarir Saɛid Azafaḍ d unaẓur Hicam Lbahi, mliɣ ngan tiẓiḍar-nsn afad ad nrun timukrisin ggutnin lli nnufan ɣ usnti n twada-yad. Aylliɣ ẓḍarn ad nrun timukrisin-ad, skrn adɣar-nsn ɣ ubaraz n tẓuri. Saɛid Azafaḍ lli ittussan Saɛid Imaziɣn, iga ku tmnaḍt n Wactukn Ayt Baha, imɣur d ngr tawjal lli sul yumẓn ɣ tmyurin-nsn. Mac nttan ikcm s umaḍal n tẓuri d izlan. Isnzgm s uẓawan d izlan mliɣ sul imẓẓi. Immaɣ ad inru tassasin nttan d trabbut-ns. Issufɣ-d lalbum-ns amzwaru asggwas n 2009. Ar itḥiyal ad iskr yan lklip. Iṭṭf tarabbut-ad kigan imassn uẓawan, gitsn izaykutn d imaynutn. Nekki giɣ Saɛid Azafaḍ, neɣ Saɛid Imaziɣen, ṛṛayis n mejmuɛat Imaziɣen. Lulḥ aseggas n 1977, ḥemmes akken tdewwart n Idaw Mennu, ɛamalat Ctuk Ayt Baha. Zuyed ḥyat lɛaila lli ṣɛab gis tgt fennan, yat lɛaila lli igan muḥafiḍa. Rɣm dalik, nekki ḥubbiɣ had lmargad neɣ d lmusiqa kakul, lli ḥsub dari tella taqriban kan 14 ɛam, neɣ d 16 ɛam. Ar ẓerraḥ lbeɛḍ n trubba, neɣ d rrwayes iqdimen lli nitackan s ammas n tmazirt. Ar ngi ɣunck-an aḥyi tkcm lhawa, yeɛni, d lmusiqa idammen. Ɣikelli s kullu bdant trubba, zud ar nlaḥ i udwar, ar ntawi lmaṭaryan, zud kullu tirubba lli ganin hwat, lli bdanin, lli ḥubbanin lhiwayat. Ar ntawi, ar nkerru ṣṣunu, ar ntḥwac lbeɛḍ n tmeɣriwin, neɣ d zund lḥafalat, lbeɛḍ lḥafalat lli llanin ḥ ammas akk n tmazirt, timeɣriwin, id ssibaɛ lli ttilin ḥ tmazirt, neɣ d yat lmunasaba n rrmaṭ tanta tella darn ḥ ammas akk n Idaw Mennu, n tdewwart n Idaw Mennu. Lweqt lli d uckiḥ s Kaza, fekkrḥ ḥ yat lmesala bac ad kwwnḥ yat lmejmuɛa, nekki d yan umeddakel-inu lli mu isem Ḥamid, lli igan g Wiznag n ljiht n Trudant. Nga ur ndits ntnaqc nekk dis lmawḍuɛ, nniɣ-as a weddi hati ra nskr yat trabbut, inna-yi waxxa. Ɣunck-ad nskr awwal album lli nskr, nskr-t ḥ 2009, lli bḥra nkwwn lmejmuɛa, skran taqriban yan sḍis iyyirn, nsijjl awwal album-nneḥ lli llan ḥ ssuq, yaf yalli qbal ggut, nnafn middn ar qqaran ḥ smitu, ɣ nnafn tcejjaɛ ɣikad, ncallah, tin ra taḥ nskr album wis sin, yili darnḥ yan vidéo clip, ṣawt u ṣura tantan lli muntujad. D nskr yan style n lmusiqa lli igan style ɛṣri. Lmusiqa n tmaziɣt lli yadlli illan, nzuyd n gis nekni lbeɛḍ n lalat, zund l'orgue, neɣ d la batterie, ɣwid yadlli ur bzzif llan ḥ ammas akk n lmusiqa lamaziɣiya. Nekni nskr yan style lli igan ɛṣri. Da ur tnasaḥ is dis nskr yan style, waxxa le style ad ur nna ur yadlli illa, iga zuḥ tnnit amarg aqbur, mi nzuyd gis nekni tḥsinat s l'orgue d lalat ɛṣriya. أما فيما يخص الجديد ن lmejmuɛa Imaziɣen, Illa darnɣ yan vidéo clip lli ra nṣwwar ussan ad ɛama qrib, ɣid s yan lusbuɛ. Da d ur tnasa ḥtta timsmunin lli s tnkkan nzri darsn, willi tɛawnin, d willi darn zrin, amz darsn cawahid taqdiriya, ura lbeɛḍ lmihrajanat lli darn nzri, zund mihrajan n Tmaynut, n Tazzanin, lli yufan yan liqbal kullu, cjjɛan aɣ gis mddn, amz gis lbeɛḍ n cawahid taqdiriya. Da d ur ttuḥ ad sawlḥ f yat tmukrist lli kullu iḍerran inaẓuren. Ɣayd izrin kant ccarikat ar ttjjaln inaẓuren, aḥamma ssakn lkasit, middn ar ssaɣn lkasit, ɣikad mmaqqarn d yan lvirus. Yaɛni, ḥtta kra n bu ccarika ɣikad ur izɛm a k isjjl waxxa dark illa kra n CD ifulkin. Nẓra iguyan ḥ nukni, nsjjl lalbum ad, nnan aḥ middn ifulki, willi as ḥaḍrnin ḥamma ssakn studio, ula willi as kullu ttṣnnṭnin, ula mad, mi ar nttafa lmuckil n lpirat iga yan lmuckil lli rad ur yajj lfnn lamaziɣi ula lfnn lmɣribi bṣifa ɛamma bac iftu bɛid. Ɣ